Bismillahirrahmanirrahim. Sekilas daripada biografi manaqib Al-Alim Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Ridwan bin Kiai Haji Ahmad Dahlan Lok Bangkai Amuntai. Al-Alim Al-Fadil Kiai Haji Ahmad Ridwan dilahirkan di desa Lok Bangkai pada hari Senin tanggal 12 Agustus 1946 Miladiah bertepatan dengan tanggal 14 Ramadan 1365 Hijriah. Ayahanda beliau bernama Kiai Haji Ahmad Dahlan bin Haji As'ad, sedangkan ibunda beliau bernama Hajah Muntiara binti Haji As'ad binti Zainab binti Haji Muhammad Tayyib atau Datuk Taniran bin Haji As'ad bin Syarifah bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari atau Datuk Kelampayan. Pendidikan beliau Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Ridwan pada awalnya sekolah SR atau sekolah rakyat mulai tahun 1952 sampai 1958 dan meneruskan ke Pondok Pesantren Rasyidiyah Khalidiyah Roha Amuntai selama 3 tahun. Setelah itu beliau meneruskan ke Pondok Pesantren Darussalam sampai selesai. Selain belajar di Pondok Pesantren, beliau juga belajar atau mengaji dan menuntut ilmu di kampungan. Istilah bahasa Banjar mengaji baduduk atau balapak dengan para ulama dan guru-guru di Martapura. Di antara guru-guru beliau Al-Alim Al-Alamah Al-Muhaddis Kiai Haji Anang Sya'rani Kampung Melayu, Syekh Kiai Haji Salim Ma'ruf, Syekh Kiai Haji Husin Qadri, Syekh Kiai Haji Abdul Qadir Hasan, Syekh Kiai Haji Saman Mulia dan lain-lain. Adapun guru khusus beliau adalah Al-Alim Al-Alamah Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani atau digelar dengan guru sekumpul. Di samping mengajarkan ilmu dan mendidik kepada beliau, juga memberikan ijazah amalan-amalan dan tariqat yang sanadnya bersambung kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diceritakan mimpi yang membawa pesan. Al-Mukarram Al-Alim Al-Alamah Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani pernah bermimpi bertemu seorang tua yang sebelumnya tak pernah dikenalnya. Dalam mimpinya, Guru Zaini melihat seorang pria tua menuntun seorang anak laki-laki dari tengah laut menuju ke pantai. Kemudian pria tua itu menitipkan anak tersebut kepada Guru Zaini sambil berkata, "Guru Zaini, aku titipkan anakku kepadamu, tolong ajarilah dia." Mimpi serupa terjadi berulang-ulang selama beberapa malam sehingga membuat Guru Zaini penasaran, siapakah gerangan orang tua tersebut. Beberapa hari kemudian, seperti biasanya beliau berangkat mengajar. Pada saat mengajar di depan kelas, tiba-tiba Guru Zaini melihat seorang anak seperti yang dilihatnya di dalam mimpinya. Kemudian beliau memanggil anak tersebut dengan bertanya, "Siapa ngaran ikam? Siapa anak siapa ikam? Siapa nama kamu dan nama orang tua kamu?" Anak tersebut menjawab, "Ngaran ulun Ahmad Ridwan, abah ulun almarhum Ahmad Dahlan. Nama saya Ahmad Ridwan dan anak almarhum Ahmad Dahlan. Adakah ikam berisi gambar kuitan ikam? Apakah kamu punya foto orang tua kamu?" tanya Guru Zaini lagi. Dijawab oleh anak tersebut, "Kadada. Tapi lamun dia muntai ada ai gambar almarhum abah ulun." "Tidak ada, tapi foto almarhum ayah saya ada di rumah di Amuntai." Guru Zaini semakin penasaran, maka beliau meminta agar anak tersebut memperlihatkan foto ayahnya. Anak itu pun menyanggupinya dan besok harinya anak itu pulang ke Amuntai.
Sesampainya di rumah, anak tersebut langsung bergegas mencari foto ayahnya, walau di hatinya dipenuhi tanda tanya. Beberapa hari kemudian, Guru Ridwan kembali ke Martapura dengan membawa foto ayahnya. Setelah bertemu Guru Zaini, foto itu diperlihatkan ternyata benar. Ayah daripada Guru Ridwan itulah yang sering hadir dalam mimpi Guru Zaini. Sejak saat itulah Guru Zaini selalu mengajak Kiai Haji Ahmad Ridwan untuk mengaji dengannya sesuai dengan yang diwasiatkan ayah itu dalam mimpinya. Dengan penuh kasih sayang, Guru Zaini mengajari Tuan Guru Haji Ahmad Ridwan ilmu agama, terutama ilmu sifat 20, ilmu tauhid. Guru Zaini tidak ingin mengingkari amanat yang telah diberikan oleh ayah daripada Tuan Guru Haji Ahmad Ridwan dalam mimpinya. Teman-teman seperjuangan beliau, yang pertama Kiai Haji Muhyiddin Muara Tapus, yang kedua Kiai Haji Muhammad Syukri Unus Martapura, yang ketiga Kiai Haji Zamah Syari Sungai Turak, yang kelima Kiai Haji Abu Aiman Ummu Aiman Sampit, yang kelima Kiai Haji Safwan Samarinda. Teman beliau yang paling dekat dan seperjuangan sarantang saruntung adalah Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Syukri Unus, yang mana berdua dengan beliau ikut memperjuangkan pembangunan asrama Ibnu Rashid Martapura. Berselang waktu kurang lebih 12 tahun setelah belajar di Martapura, Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani memanggil Kiai Haji Ahmad Ridwan untuk berkunjung ke tempat beliau. Pada waktu itulah Kiai Haji Muhammad Zaini memerintahkan sekaligus memberi izin kepada beliau untuk membuka majelis ta'lim dan majelis Maulid Al-Habsyi Sintud Durar, sehingga dengan demikian Tuan Guru Kiai Ahmad Ridwanlah orang yang pertama kali membuka majelis Al-Habsyi di kota Amuntai, yang dimulai pada tahun 1982. Dari saat itu dan seterusnya terus berkembang hingga dihadiri lebih dari ribuan orang sampai beliau wafat. Dan alhamdulillah sekarang masih berjalan diteruskan oleh putra beliau, Ustadz Haji Ahmad Junaidi. Al-Alim Al-Fadil Kiai Haji Ahmad Ridwan merupakan seorang yang aktif dalam menyebarkan ilmu-ilmu pengetahuan, baik di rumah beliau sendiri bahkan di tempat-tempat lain atas permintaan masyarakat setempat. Adapun di rumah beliau, yang pertama setiap malam Rabu pembacaan Maulid Al-Habsyi yang dilanjutkan dengan ceramah agama. Yang kedua setiap malam Kamis pembacaan Aqidatul Awam, Kitab Fathul Mu'in dan Tauhid Sirajul Mubtadi'in. Setiap pagi Kamis pembacaan Salawat Dalailul Khairat diteruskan dengan pembacaan kitab Iqadul Himam Syarah Hikam dan Tanbihul Mughtarin dan Syiarus Salikin yang dihadiri oleh beberapa tuan guru dan guru-guru serta masyarakat luas. Adapun di tempat lain, di Pondok Pesantren Rasyidiyah Khalidiyah, setiap malam Sabtu pembacaan Maulid yang diteruskan dengan pembacaan kitab Kifayatul Atqiyah. Di Majelis Ta'lim Lampihong setiap Sabtu siang membaca kitab Fathul Mu'in dan Risalatul Mu'awanah. Di Majelis Ta'lim Ar-Rahmah Desa Tatah Laban Alabiu setiap setengah bulan sekali pada hari Rabu pembacaan kitab Kifayatul Atqiyah. Majelis Ta'lim Zadul Ma'ad Desa Galagah Alabiu setiap Rabu siang. Masjid Al-Badar Desa Sungai Durait Kecamatan Babirik setiap Kamis siang. Amaliyah rutin yang dikerjakan beliau. Amaliyah rutin yang dikerjakan beliau di samping perintah wajib dan beberapa amalan yang telah disebutkan di atas seperti Maulid dan Dalailul Khairat. Beliau juga mengamalkan wirid-wiridan seperti Wiridul Latif dan tariqat serta membaca Al-Quran setelah salat asar. Beliau hampir-hampir tidak pernah meninggalkan salat 5 waktu secara berjamaah.
salat duha, salat tahajud. Beliau sangat memperhatikan dan menghidupkan waktu antara salat subuh sampai isyraq dan waktu antara salat maghrib sampai isya, sehingga beliau kurang senang kalau dijumpai pada waktu-waktu tersebut. Al-alim Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Ridwan wafat pada malam Selasa jam 1.30 WIB tanggal 12 Sya'ban tahun 1419 Hijriah, bertepatan dengan tanggal 1 Desember 1998 Miladiah, di Rumah Sakit Sri Mulia Banjarmasin, dan dibawa ke Martapura untuk dimandikan dan dikafani serta disolatkan yang langsung diimami oleh guru beliau Al-Alimul Alamah Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Setelah itu jenazah diberangkatkan menuju kota Amuntai. Dikala itu langit mendung dan tak lama kemudian hujan pun turun. Seakan-akan bersedih ikut berduka atas kepergian beliau. Hal ini sesuai dengan apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza matal 'alimu tabakatis sama." Apabila meninggal dunia orang yang alim ulama, niscaya menangislah oleh langit. Setibanya di rumah, jenazah beliau disambut oleh keluarga, kerabat dan anak murid yang penuh derayan air mata. Jenazah beliau disolatkan secara bergiliran, dimulai dari salat zuhur hingga menjelang salat asar. Disebabkan karena banyaknya para pelayat yang datang dari berbagai pelosok bahkan luar daerah, beliau dimakamkan di pemakaman keluarga di Desa Lok Bangkai berdampingan dengan makam mertua beliau Tuan Guru Kiai Haji Abdul Karim, ayahanda beliau Kiai Haji Ahmad Dahlan, dan makam Datu Zainab binti Syekh Sa'aduddin Haji Tani atau Haji Muhammad Tayyib yang lebih dikenal dengan Datuk Taniran Kandangan. Demikian kiranya uraian singkat riwayat hidup daripada Al-Alimul Alamah Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Ridwan, sekadar mengambil barakah. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan curahan rahmat dan maghfirahnya kepada beliau serta memberikan kedudukan yang tinggi di sisinya, dan mudah-mudahan kita semua dapat mengikuti jejak langkah beliau dan mengamalkan apa-apa yang telah diajarkan beliau bagi para orang-orang yang cinta kepada beliau. Mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan daripada beliau. Amin, amin, amin ya rabbal alamin.